This party's for everybody, but it's specially made for you. I'm hoping that you'll be coming, cause I wanna tell you the truth. But I feel for you, how I feel for you, girl. But I feel for you, how I feel for you, girl. Unglingalandsmót UMFI 2013 var haldið á Höfn í Hornafirði. Þar að finna nýlega og góða aðstöðu til að stunda nánast hvaða íþróttagrein sem er. Undirbúningurinn fyrir mótið gekk vel og ekki yfir neinu að kvarta. Á skömmum tíma var þetta litla bæjarfélag orðið stútfullt af ungu og efnilegu íþróttafólki. Við erum með fleiri þáttökundar um aftur von á og allt gengið samkvæmt tímaplanir þó að aðeins blásið á okkur, þá var það ekki hreinlega einu eða neinu. Já, eins og hann Ómar kominn á, þá blés vindurinn aðeins á keppendur og aðra hátíðagesti. Þeir létu það þó ekki á sig fá og var ungmennafélagsandinn augljóslega við völd. Hátíðagesti létu fara vel sig á tjálstæðinu sem sjaldan hefur verið eins tróðið. Nú er það að gesta á tjálstæðinu? Já. Já, þetta var svo sannlega ekki eini hópurinn sem svaraði þessari spurningu játandi. Keppendur létu vindinn þó ekki á sig fá og var þáttakan góð í öllum greinum. Samkeppnin var hörð, enda hörku íþróttafólk á svæðin og meira segja voru nokkur með slein. Við erum einna mættir með Ásgeir í Jönu sem að var að taka þátt í spjótkasti áðan, eða ekki rétt? Jú. Hvernig gekk það? Það gekk bara mjög vel. Ég ætla að bæta mér besta árangur, 10 cm. Ok. Og náði landsmótsmetinu. Kvöldin voru ekki síður skemmtilega á unglingalandsmótinu. Kvölddagskrá mótsins fór fram í Bárunni sem er knattspyrnuhöll Hornafjarðar. Þar stíg á svið margir af stærstu tónlistamönnum landsins. This party's for everybody, but it's specially made for you. Cause I'm hoping that you'll be coming, cause I wanna tell you the truth. Ekki aðeins efnilegir íþróttamenn á Höfn í Hornafirði þessa verslunarmannahelgi. Heldur mætti einnig einn efnilegasti plötusnúður landsins á svæðið. Er að ræða DJ Sveps, en hann hefur komið fram á þó nokkrum unglingalandsmótum. Ég heiti DJ Sveps, þetta er þriðja landsmótið mitt og ég er núna á Höfn. Ég er að spila þar í Bárunni fyrir tróðfullri íþróttamenn. Ég átti að vera á Akureyri núna, en tek freka þetta unglingalandsmót. Miklu skemmtunar, bestu skemmtunir eru unglinga. Heilbrauð og hótskemmtinn á áfengis og ímöfnum er að langmörsi skemmtinn svo getur fínt. Prófa fimmleika. Það var ganga vel hjá okkur. Já. Við lendum í fjórðarsæti í fótboltanum. Og nú stefnum við okkur. Stefnum við okkur upp í fimmleika. En við skemmtum okkur konunglega. Skiptum við máli að vinna. Nei. Við skráum okkur í allt sem er bara ekki dýr. Okkur dýrni. Allt fyrir ástina. Eina sem aldrei nú er að. Mennirnir elska fóta. Feljast í frá 2 til 11:30 eða eitthvað. Okay. Nei, við fórum 11:30. Já, 11:30 stoppuðum mjög oft og mjög gaman. Við vorum 3 daga. Nú þetta hefur verið þess virði. Já, ógíslega gaman. Hvernig ykkur búið að ganga? Bara gríðlega vel. Já. Vinnum alla. Hvað hérna heitir liðið þetta? Strumpanir. Strumpanir. Ja. Er einhver ástæða af hverju það heitir Strumpanir? Strumpanir 3 er að koma í bíó, hún er geggjuð. Laugardalsstrákarnir. Já, já. Okay.
þetta er virkilega flott nafn. Á móti hverjum eru að keppa hérna núna? Við erum búin að vera að keppa á móti Neista og fullt af hörkuliðum. Ok. FC Bacon. Það voru þó ekki aðeins keppendur sem tóku þátt í stemmingunni á unglingalandsmóti. Ert þú foreldri á landsmótinu núna? Heyrðu, já, ég hérna, nú erum að bara vera í farþegarsætinu. Já, já. Fara að fylgjast með. Já, komiði sæl og blessuð, Jón Jónsson heiti ég. Bara að klára gigg hérna í Bárunni. Gjörsvanlega geggja. Ah, mér líður alltaf svo vel hérna á höfn. En ég ætla að fá að syngja fyrir eitthvað. Við erum í liði Sindra og ekki skal okkur hindra að fara með sigur úr hverjum leik. Er ekki einhvernig svona? Byrjar aftur með þessi ólýsanlegi kraftur sem lyftu tígristinn læðist af ráð. Ég stekki upp fyrir dýrun en náð. Verður að fá lögin heyrast og stertir fætur þú að hreyfast frá fylgja mjálmirnar ögrandi með og blessa gingrið sem bætir mitt get yeah. Alltaf sama gamla fyrir